klembangphu Ramsing Tokbi pirthe hache arni ning arong aje kachipi. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon-ik tha. Pining aningkan 33 kechok alangli KSA Central Committee kongchunbang Ramsing Tokbi mahang kethek mate pirthe hache arni lapente kadokave jirpo jirpi pen chenglok donrap hem isi chetongpet pen cake ingthanpon. Lapen an esan chorap pruisi ning arong aje chepipon rinti. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Neli mahang kethek aningkan lapen arni lapen achiklo laso abangke chinidamde ra asonlo. Lasi aphrang hako amonit atum pu nangkokpo, labangso achiklo arni lapen aningkan aning kachibibe. Laso ajoksi hala nelitum class 9 hulote labangso registration dodo. Laso ahut a-registration a-date of birth atengsi neli abangke mahang kethek arni pusi nangtalon bom bang bang bomlo. Lasi Karbi Lo Charli Asong along keklem kedam, nangkesung, piran nangchechak nangkepho nang lapen isi a-challenges lapen isi piran monit atum pen kethek kere kethe keding atum pen piran Karbi Anglong atok ano lapen Karbi Anglong adangpi alam pusitame piran labangso Karbi Lo Charli Asong along keklem pensi neli piran adim along pusitame damlonglo lapen chinilonglo. Lasi neli lason neli kai along pinang veson mahang kethek arni mate birthday pu lason neli kosonma puji talon pon pipin lang. Lasi neli dak Karbi Lo Charli Asong Tengkerlangso KSA branch atum ta nangcherapdunpiklo. Pinang ve abangke. Pini birta abangke labangsi kangton pon-iklo, lang-ik bom tha Birta Live.